Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔbaakane tsuishitoo loo hiɛmiamɔ ŋmalɛ wiemɔi komɛi. Today's reading is about patience or endurance. Be blessed as you listen. Jajelɔ loo Ecclesiastes yitso ni ji 3, klɛŋklɛŋ kuku lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ ebe ni ato aha lɛ, ni sane fɛɛ sane ni baa je nɛɛ mli yɛ ebe ni Nyɔŋmɔ eto. Hallelujah. Petro wolo ni ji enyɔ, yitso 3, kuku ni ji 9. Jeee Tsɛ Nuŋtsɔ lɛ haa eshiwoo lɛ sɛɛ tsɛɔ, tamɔ bɔ ni mɛi komɛi susuɔ akɛ esɛɛ etsɛ lɛ, shi moŋ etsui shi etoɔ ehaa wɔ. Ejaakɛ esumɔɔɔ akɛ mɛi komɛi alaaje, shi moŋ akɛ mɛi fɛɛ atsake amɛtsui. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 10, kukuji ni ji 36 kɛ 37. Ejaakɛ tsuishitoo he ehia nyɛ, koni be ni nyɛfee Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii lɛ, nyɛnine ashɛ shiwoo lɛ nɔ. Ejaakɛ be fioo kɛkɛ eshwɛ, ni mɔ ni baa lɛ aaaba, ni etsɛŋ kwraa. Hallelujah. Lala 37, kukuji ni ji 7 kɛ 8. Feemɔ dioo yɛ Yehowa hiɛ, ni oto otsui shi omɛ lɛ. Kaawo otsui ela yɛ mɔ ni egbɛ eja eha lɛ lɛ hewɔ. Kaawo otsui ela yɛ mɔ ni toɔ ŋai fɔji ni etsuɔ amɛhe nii hu lɛ hewɔ. Kaaha omli miifu, ni omli akawo la kwraa. Kaawo otsui ela, efɔŋfeemɔ mli pɛ ekɛ mɔ yaa. Hallelujah. Yakobo wolo yitso 1, kukuji ni ji 3 kɛ 4. Ejaakɛ nyɛle akɛ nyɛhemɔkɛyeli kaa lɛ kɛ hiɛmiamɔ baa, ni nyɛhaa hiɛmiamɔ lɛ agbea enitsumɔ naa kɛwula shi, koni nyɛhi kɛwula shi, ni nyɛye emuu, ni nɔ ko akashwɛ nyɛ. Hallelujah. Lala 40, klɛŋklɛŋ kuku. Mikɛ tsuishitoo kwɛ Yehowa gbɛ. Eba etoi shi ni enu mibolɔmɔ lɛ. Hallelujah. Yakobo wolo yitso 5, kukuji ni ji 7 kɛ 8. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛŋmaa nyɛtsui shi kɛya shia Nuŋtsɔ lɛ baa be lɛ. Naa, okwaafonyo lɛ mɛɔ shikpɔŋ nɔ nibaanii ni jara wa lɛ, ni eŋmɛɔ etsui shi yɛ he kɛyashiɔ beyinɔ ni enaa agbeɔ naa kɛ gbo nunɛmɔ lɛ. Nyɛ hu nyɛŋmɛa nyɛtsui shi, ni nyɛnaa hiɛnɔkamɔ, ni nyɛdamɔa shi shiŋŋ, ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ baa be lɛ eshɛ eta. Hallelujah. Yeremia ŋkɔmɔyeli yitso 3, kuku ni ji 26. Ehia akɛ atoɔ tsui shi kpoo amɛɔ Yehowa yiwalaheremɔ lɛ. Hallelujah. Abɛi yitso 16, kuku ni ji 32. Mɔ ni mlifu mra lɛ, ehi fe kakalɔ, ni mɔ ni yeɔ emumɔ nɔ lɛ, ehi fe mɔ ni yeɔ maŋ nɔ kunim. Hallelujah. Abɛi yitso 19, kuku ni ji 11. Gbɔmɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ mlifu mra, ni ehiɛ ni ekuɔ efɔɔ tɔmɔ nɔ lɛ woɔ ehiɛ nyam. Hallelujah. Yakobo wolo yitso 5, kukuji ni ji 10 kɛ 11. Minyɛmimɛi, nyɛkɛ gbalɔi ni wie yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi mli lɛ afea amanehulu kɛ tsuishiŋmɛɛ nɔkwɛmɔnɔ. Naa, wɔbuɔ mɛi ni miaa amɛhiɛ lɛ akɛ mɛi ni ajɔɔ amɛ. Nyɛnu Hiob hiɛmiamɔ lɛ he, kɛ bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ ha enaagbee fee ha. Ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ mli tsɔɔ lɛ babaoo, ni enaa mɔbɔ. Hallelujah. Romabii awolo yitso 5 kuku ni ji 4. Ni hiɛmiamɔ tsɛɔ su ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ kɛbaa, ni su nɛɛ tsɛɔ hiɛnɔkamɔ kɛbaa. Hallelujah. Jajelɔ loo Ecclesiastes yitso 7 kuku ni ji 8. Nɔ ko naagbee hi fe eshishijee, ni tsuishitoo mumɔ hi fe hewoo mumɔ. Hallelujah. Abɛi yitso 25 kuku ni ji 15. Aaanyɛ akɛ tsuishitoo blɛoo atsake nɔyelɔ jwɛŋmɔ, ni naajɔlɛ wiemɔ kuɔ wu. Hallelujah. Tesalonikabii awolo ni ji enyɔ yitso 3 kuku ni ji 5. Nuŋtsɔ lɛ akudɔ nyɛtsui kɛya Nyɔŋmɔ suɔmɔ kɛ Kristo tsuishiŋmɛɛ lɛ mli. Hallelujah. Lala 27 kuku ni ji 14. Kwɛmɔ Yehowa gbɛ, kwajemɔ ohe, ni ona tsui, ni okwɛ Yehowa gbɛ. Hallelujah.